Sudah mati belum itu, Pak? Mati. Tidak berubah kan ininya? Kemarin ini enak gitu. Kenapa kakinya tetap ini? Membuka, nah, licin. Mata beka ya. Naik ke bawah. Kumpul dulu di situ, naik ke bawah. Bibirnya jangan monyong. Serius. Dia kan buka, nah, itu yang buat tak lengket lah. Nah, ini buka. Nah. Masih nempel tak?